suung-suung kéné bayuné. Selemah peteng, ia ramé, liu ajak, kéwala pakenaan kéné rasa suung sepi, sesai-sai. Ngelah rabi to kéné. Sing taén ngoyong-ngoyong jumah. Parekan masih patut. I Pétruk, I Pérak, I Belaug. Biasané nak ia né ngleganin keneh i déwék. Né jani dija kadén uling tuni Ratu, Ratu gati ping. Kadén kuangan mungkin kadén Ratu. Aduh. Pérak. Pérak. Adi dini tumbén tepuk jejeh mengkala. Ngoyong ya, ngoyong ya. Ini mengkala ya, petilasan apa ya? Rusak dah. Iki atine kosong. Kénten rabiné si Rakané kénten né. Gedé gedapal, aduh, nak kéto. Kéngkén. Mara sugih ragané jeg kéto nyakin, tiang nyakin, puangan buk sing. Ah. Nén malu, nén malu. Besik tunian. Nggih. Benen ningehang ngajak panak. Nggih. Panak nyén to? Ki adiné. Oh, adi sing panak. Dan ida ida ya nutup ya. Jani milu. Milu boten bang milu. Nek, nek, entel lagi ngeling iki. Ah, cenik adi, cenik. Nggih, dija jajak nengcil gitu. Oh. Dia nak napukin anu recak, ya nepukin alolo jak bangun sing oyong-oyong ngono. Ah, iya nepukin bener jani kéngkén. Oyong ya. Oyong. Oh, berarti adén Péraké bisa ngedénan, bisa nyenekan, bisa gitu. Bisa sedang-sedang lah gitu. Sedang kudiang. Sedang tebas. Nyén adaan adi? Wayan. Wayan nyén. Keningan api ya. Kéngkén. Bohong. Tawang angut-angut mana tuh? Oh iya, yén sing bang. Kénten bang. Kita-kita. Dan budul. Yén bang. Wah, bangun. Nggih. Ah, begitu. Nggih. Kados sing adiné. Ampunang sanget mungsud napi aku. Wénten kalih. Jijik ya. Oh, yén usud bener jijik. Nggih. Men yén bang kéngkén. Wénten waktu. Hei! Pérak. Titiang niki. Mumpung sing ada nyén, busan kan orang i beli. Nggih. Beli mekelé. Nggih. Kemudian mekelé istri ngelah rabi kekéto ratu gati gak besambaté. Yén pesu kongkong kula. Yén pesu kongkong kula. Nggih. Apa buin ajak mesaré, ajak sirap pragat ngentut, ya. Nggih, cicak ten ngentut. Sekan sing ten. Sangkal, sekan. Sekan sing ten ngentut. Sekan ten ngentut, sangkal. Hah? Kan sangkal ten ngentut, ya. Kemudian ada sing bisa gitu. Sangkal bengku, aja. Oh, Pérak. Ya. Yén Pérak né jani dadi pengganti mekelé sing gitu. Mampu mirip Pérak. Yang gratis mampu. Hei, ngalih gratis-gratisan dogén, Ci. Nggih. Yén putran bener kekéngkénan. Ada sabilang peteng. Menep, menep. Sing ada nyén. Napi sing ada nyén? Panaké dori. Né mara dua. Ya. Mai dia, tuturina satu. Sajan to nanang. Oh, bapa to. Duang saja, duang saja Pérak ngalih gaé. Nggih. Bapané paman ngalih gaé, panakné paman masih ngalih gaé. Yén perlu ngelah panak, panak di pragina. Engkén. Teka ling ngigel ya gotong royong, lah panak pragina. Tahu. Yén ngelah mirip rerama cara benya. Réno, Réno. Kéngkén. Ah. Jika nang termampu to nang. Dia dadi mémé balon, dadi panak bumi to dia nyako. Adi sing nyak, adi sing nyak, kéngkén, né gedénan, né gedénan, ciptakan, né kéné Ratu Betara. Né Ratu. Terus. Nak kéngkén, né. Sing tawang. Ah, makelé busan kéné, ah, kéné, ah, makelé busan kéné, ah, makelé. Apa kemudian? Oh, kéné. Kéné. Ampura, Mbak Istri. Tiang kal buron ring makalih. Bangsat iki. Aduh, mula sisan lah tata krama. Yakti mungkin parekan sareng tiga. Benar. Tiga ampun tiang dados. Mila nak kéto, Mas. Sira uning dramané nak pangrata kan tiang. Pemerataan. Duh, kéto ango. Hah? Dani awak generasi kéngkén. Aduh, kéné nak lincir. Oh. Makelé istri. Makelé. Dani akan ngujang cangkir ini. Sebat. Kan akéh, kan? Makelé lingsir. Makelé gedé. Sebat kenehang. Napi sané mawinan? Yén aliang di kasugihan, sing kuangan. Lah, sing kuangan, yang aku iki. Pikiran kucing, nggih. Kéwala, Bu. Nggih. Lah, né jani makelé lanang. Patut? Jak pragat pulas, pragat ngentekang mati dogénan. Mangkin? Ngentekang anak pipis. Mangkin, mangkin istri, sing mangkin. Ngentekang putrané, sing ngentekang pianakné. Mangkin. Jani kéné. Nggih. Saya ngelah tugas jani. Nggih. Mapan kali jani kondén ia matangi makelé lanang. Nggih. Benjap dundunin amen sing kayun matangi siap adi ya. Oké, entar. Nggih. Yén ampun makelé istri tak ya. Oké. Iya, sareng-sareng, sareng-sareng. Barengin, barengin. Naik, naik. Macam mana lempar, jalan. Cai ci totonan. Tawang cai. Yén sing rainan denang ngaé banten. Ngilah mabanten sing karuan apa? Tunas ijang nyamané suba-suba mulih. Pang kéngkén? Pak Yudana budal mulih. Dadad mulih. Iraga di pisaga né. Pun cai meled milu mulih kema kéto. Ai, lemah. Onyang to né nunas ijang pang slamet, pang maan linggih tongos, manut kén kanu sanane. Oké, to maksud dia. Oh iya, anu to. Satu Betara dari Sabang sampai Merauke. Hai, joh sawat dia. Né budal-budal nika mangda polih genah. Genah manut ring sesuai dengan perbuatannya. Ya, itu bahasa Indonesia, ya. Betul. Kali ragané di pisaga ban kilih né. Coba mulai dengan di pisaga. Né ngilah kén guminé gedé. Adané makrokosmos, jih indria, karmendria, caksundria, bagendria, pasendria, apa, bayu teja kasa pertiwi. Coba nilai apa kan nyaman nyanyi awak to. Tangsen beda, tangsen ngawak cara nyilih bajuné. Belum beda aja, wéh, kuliah. Beda bisa baju nyeleng, basen bajuné. Oh, itu maksud dia gitu. Oh, nunas ica. Ya nunas ica pang polih ica. Polih ica to kéngkén? Bawa segar. Oké. Ya nunas ica sing maan segar gedé, ica kan gedé. Ya. Bu, gitu. Nek gedé itu nek jaruh-jaruh. Di kéngkén anu butuh sakit, kawan. Di lebihané. Uga sama dong masak. Nganten itu pang lima, mau lima, mau bani kenapa? Di kuangannya masih sakit. Jangan Anda berlebihan. Kurang juga sakit. Sakit. Lebih juga sakit. Sakit. Pang seimbang. Dunia ini bukan dunia pas. Dunia keseimbangan. Yang ada tetap ada, yang tidak ada kapan pun tidak pernah ada. Tidak. Kalau ingin maju, janganlah mengada-ada. Harus berbuat. Artinya memperolok-olok diri sendiri. Ya, ibu olok-olok. Yang paling tengat di Bali, bisama. Bisama to? Coba. Kutukan yang dikutuk. Tadi ya kalau saya bisa gong ngalang, ya gong 500 iban. Karena bisama perbuatan kita. Itu. Betul, sing kéné nah, perbuatan ajak pelaksanaan totonan. Iraga hidup dini di bumi, pang sing kena raja pala. Raja pala. Apa to? Ayo. Sing ada pala, sing ada anu to. Karma pala. Pala. Wah. Pelih bencang nyamat to. Iya. Baik, deh. Oké, deh. Tugas manusa sing bisa ngajikin. Tadi gitu. Manusa sing nyidang ngalih kangin, uli kangin, pasti uli kauh. Oh, ngalih kangin pasti uli kauh. Ngalih kangin uli kauh. Oh. Uli ngalih, yén nyidang ning ngalih kangin, uli kangin, Ida Sang Hyang Widi. Dini iraga dadi manusa, da cecah sertifikat, cecah montor mewah, hak employees. 99% iraga nganggo. Karena ada malik, dunia bisa diatur. 1% di atas sakti yang ngendur. Tapi belum ke sana Putrajaya. Tuh, kan, betul, yang di dhuwur. Oh. Padahal iraga sing jadi melegenda, oh, pang iraga tetep nilai kehidupan ini pang berjalan. Patut iraga ngaturan. Tawang apa isin aturan itu? Ini isinnya telu don bunga buah. Buah. Manut yang Rigveda. Rigveda itu ada lekat. Apa jurang judulné? Hah? Niki. Sing nyanang perebutan-perebutan. Inget tekén geginan. Sampun, puniki ten sangkaning ipun. Titiang ten nyarengin ipun, puniki ipun maturan ngawag-awag, bilang song daging ina banten. Nika ten lemenin titiang, inggih ja patut nak maturan ten irika. Kéngkén bena kaparitugasang antuk mekelin lingsir. Nggih. To laksanayang. Sing dadi yén bena ngawi-ngawi ring kéné, ring kéto, ménggalang lemah sing suud dramané. Ci oleh bawa bagus aja. Wéh, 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 wéh. Udah gitu. Wéh, bena bawak ngomong, gemelang majalan. Mapan kaparitugasang antuk mekelin lingsir. Nggih. Ngitungang kasugihan mekelin lingsir, mapan ngamargiang rentenir. Nggih, nuduk-nuduk jinah. Né, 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 né. Ada né jelemané né membandel sing maya-maya utang. Sertifikatné katagih. Mara dengan gembalang kan buat serahné sertifikatné makejang. Nggih, patut sapunika yén wénten sapunikayan, dan polih jinah. Jani, mekelin lingsir atur mapan suba mabukti. Suba mabukti sertifikatné suba aba beneh. Nggih. Nggak ada salah dulu besar. Bisa dibaca. Bisa maca. Sertifikat iki. Niki tan uning titiang niki sertifikat tanahé niku niki. Sané petuk déwasana. Puniki tan sampun anyut puniki. Anyut kéngkén? Anyut ampun kena belabang. Ada gitu. Sing nuh tanah-tanahé kagena lah sertifikat sing isi tanah. Sing lawan tongos tanahné. Ning itu di samping tukang lali gedé punika. Bener sing nawa yé. Adi kéto jani atur ké mekelin lingsir, yén suba atur mekelin lingsir, ida nang awe wenang dané. Wenang tanah itu lawan keluarga. Atur mekelin lingsir. Harus, harus, harus. Siapa? Siapa? Kemudian kéné sebongé. Sampun niki mekelin lingsir. Ampura rahat pisan titiang. Duaning mekelin lingsir maritugasang titiang nyelehin dué-duéné né wénten rika ring penepi siring. Sampun titiang nyelehin. Dadiné bonyang pragat ben kéto jani bilang ajak pulas pragat bentuk. Oh, di suba tiangé ngoba parfum merek M né. Hah? Kéto beli prajani, yén pidan lagi tugasé ngeluh, nu bajang cang orang, kéngkén lagi. Yén pidan nak jegég. Langsing. Oh, langsung. Jakarta kan aku ngitung anggo niki. Guru, niki nggih. Sampun tiang ngrasa mangkin kéngkén pituduh mémén tiangé. Nika sampun margin ring titiang. Duaning titiang sampun mat marasa ring déwék nyalanang katrunan tiang. Dot tiang jani kal ngalih somah. Pang sida tiang lah kurenan ngisinin keneh bapa, keneh i mémé. Dadiné déwa kal ngantén ni. Bener. Kal ngantén jani. Bener. Man. Suba kal tunangan, Wayan. Dan ah. Halo, halo. Menawa bekelé lingsir, halo. Halo, kéngkén. Tiang ngrerehang anak mantu. Mon? Mangda sampun api mekelé gedé, ten uning lemesang aluh. Sing tawang, pang sing ngelemesin. Pang sing masuaka, pang aluh nyak. Tunangan madué. Tunangan sing ngelah, kéngkén, Mon. Kalau bani, sing bisa. Nang ati ngraos kéto jani apa angon. Tenang idih jani. Aji uga ké margiang. Sira ten uning pekak titiang dados balian. Ya. Dadiné jumah ditu ada lengis. Lengis. Ya. Akéh. Nah, nika ampun wénten tiang angorin guru. Yén ngrereh somah pang ten nglemesin, pang ten sanget masuaka, wénten kocap lengis. Né madan lengis colék pengasih-asih kéto. Dadi lengis colék wénten, lengis pengasih-asih wénten. Dadi guru sing kija-kija ngalih wét. Nggih, lengis galang buyang wénten. Wéh. Udah wé kéto-kéto ajahin pianak benoné. Natan uning nglemesin aluh. Jelas dosané to, nak jelék-jelék. Dén manian yén sadar kurenané kakéngkén kanéné sen duda sen panak beno kudiang. Ten wénten kénten. Ulian rahayu, ulian rahayu, ngalih aluh naké mara bener. Ten niki wénten minyak niki pang sumur ten palas-palas, lengket. Man lagi saput to. Lah, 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 lah. Yé, ulian ten. Titiang jangan ngelah. Oh, niki niki minyak sané madurkama. Paling ampuh. Nggih. Niki sampun. Lengis gas. Lengis bensin. Nggih. Ané paling mujarab ten uning. Apa to? Lengis sambel. Aduh. Yén punika anggén colék acepok, matané colék terus ngidem. Ya ngidem. Nika ampuh san. Lengis jangan ngoréng sambel. Inggih. Nggih, Guru. Puniki sanaduk kemangkin. Disampun keneh-keneh tiang, dot tiang ngelah somah. Titiang ngidih mangkin kén Guru, Guru Wirya. Lebihin arta brana niki di paumahan. Nika anggén mangkin tumbas dija wénten. Nika tumbas dija mangkin. Wayan Buyar. Punapi? Da nyén Wayan sumbang saya kapin guru menang janiné. Guru ngelah pianak besik buka cai. Jelék ulian pianak, ngelah ulian pianak. Nah, nika ampun. Kuda mirip cai kal ngalih nak lo. Besik. Dadua, tetelu, 11 ida bapa ngalian. Ida jam 11, sebesik. Minyak colék sampun polih, puniki sertifikat bakta sami. Pang ten pocol kasugihané. Nggih. Men nak ceriak ukud lantasan truna bagus ten ngelah somah. Orang cening benah-benah, nyén mirip kenang cening dini. Ten sios, ané dot tiang mula ada di keneh tiangé, ya Iluh Kusuma Sari, panak I Dukuh Suladri. Mapan ba tiang maan matemu di peken, sampun sida titiang sadu ajeng, sadu arep kulawanipun. Man, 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 ba déwa man roh. Beh, ten ngraosé. Ya. Li. Tiang nak beraga luh. Tiang ulian ngrerehang istri, ulian nomor, ulian maturan molé-molé. Banyak tiang sing setuju. Apan tiang nak luh. Yén ngalih rabi mula pang ulian pada-pada demen, pada-pada suka ditu mara tiang nyak sepindah ni. Nggih. Yén mangkin nak beli nemu pusat, angé ampun beli, tiang ten sareng-sareng. Ini sampun. Kemudian déwa kéweh. Yén jaman jani sing nu ada né madan pis wijuna. Yén monéh kasugihan guruné dini. Mas, pipis, pipil ketagih liu. Nah. Yén kalau édéngan mungkin mirip jeneng nak lote. Yén kalau sedek déwa kan édéngan pipil makejang. Puniki. Yén monéh liuné bapa ngelah sertifikat to. Niki pilihan kén yo, jak bareng. Nggih, yén sampun kénten ja, kemana ban tiang jani? Yén ba urug ja ban pesugihan, sinah ja sing ngorang apa, jeg nyerah ba ya. Nah, jak serang sepi pigap né. Nah, kita puniki pidan kasih pengkanya pun tolak. Kok jadi bén ikut lak ati. Nggih, kéngkén ci bén mabading, yén jani babang ke Irian. Né, no, ci. Ya, jak keditu, jak umah ya tolih malu. Ya, ba jelék umah ya, jak benin ya. Ya, mula mangkin saja kena ya. Pesing kéweh. Calon matuan déwané serang sertifikatné. Orén ya, apa kemu ke notaris Anak Agung Ariana. Langsung balik nama. Itu dia patut balik nama. Jak serah kejap. Aduh, kalau Wayan Buyar. Yang niki sertifikat. Tanahné dija niki, tapi daning sandul tapi dija. Ni wah sing dot apa ada ni tolih. Jak temu sang saya cikin. Ni bu sertifikat bang bapak. Apa menék? Dong, masné amar-amun. Sendi ya. Dene amun lung citak né tutur, to apa makejang? Nggih. Nah, gitu, kena pitresnane bapa. Mémé, nak merestui dogén pejalan cening. Déwala mémé pepesen mémé bedik kapining cening. Madiolas, da san sanget maksa. Apan kalangan cening makelo. Nah. Nggih. Yén maan ya, apa? Isine ya, mémé lah. Nggih. Itu juga dia ngeraos gitu. Nggih. Jani sedia jani. Tapi undang banyak makejang, yang melayu makejang. Ternyata kamu cening. Begitu. Oke, Pak. Inggih. Ayo lah. Nggih. Titiang matur masih mapungu, selem buku. Dumadak ya pegele ngemulihang irika nak tan wénten nak rauh nangkil niki, aku udah madué motor. Hah? Aku udah madué sertifikat. Aku udah wénten alit. Paling ngalem tuh ada sih itu bener. Nah, hebat, pesan main jalan, bener lah cucu. Ya, benar. Jadi lan ke puri. Lan jani jemak bin, emas apa né ada. Jalan ke apa? Main, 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 main. Main, main. Balik, balik. Ya, Bu. Bin.